Добрый вечер, дамы и господа, с вами говорит второй пилот. Господи, это доставка. 2 часа 30 минут. Просим вас обратить внимание на инструкции по безопасности, так как ваша безопасность является нашим основным приоритетом. Желаю вам приятного полета, спасибо за внимание. Орнан заутарларыңызды өтінеміз. Жүк сүресінің шарымына сақ болыңызды. Жергілікті оқыт 4-тағат 30 мен 10-тағы ауа температурасы 16 градус жылы. Эйр Астана әуе компаниясының тартақындары үшін алғыс білдіреміз. Бізден болған жүксіз оқыт өткізінің кезілікте сұз. Транзиттік жүршіларға сапырларымен сәттәр жылы өтіне тәліктесіз. Келесі кезгенше. Надеемся, что полет оставил положительные впечатления.
Желаем вам прекрасного пребывания в городе. The gate will be open the head in the 30 seconds to come loose. The local time is 4:30 a.m. and the outside temperature is 16 degrees above 0 centigrade. We will